Horasma dihita saluhutna parsiarjaran Sikola Sabat tu nama godang triwula 2 2010 sia na di suratoni si Claudio dohot si Pamela konsegra. Ima namar judul Ari-ari Parumah Tanggaon. Sahat mahita sadarion di parsiajaron pawaluhon ima di hari Kamis 23 Mei 2010 sia najinahahoni Padita Amron Situmorang. Horas dihita salutna persiajaran hari Kamis 23 Mei 2010 sia marukil tu anakomu namago. Jahama poda 22 aya onom ahdo pangertusiamu taringot tu ayaton. Sada jamin doon, sada jaji manang sada naboi masa. Juk dohita akan na tua-tua marsak inorhoni aka anak kota. Taulah do na patutna ulahonota hadingganon ni dakdanaki. Mangaleo tiki laho mangajari asa manada akan adinggan. Mangajarhon asa mangolu. Manghiuton parbinotata taringot tu debata. Manongos nasida tu aka sikola nadinggan. Taratur ro tu gereja, rapun nasida mangula di parbaritaon nauli alai ujungna nasida manadikon haprosyaon pa napa godang nasidai. Tung hacido jala totop do ho mangarsakon nasida hobar tu haluaon ni nasida. Alai saluhut nai indada inorhoni hahurangan nina tua-tua nai. Dakdana kido nama milit dalan sendiri. Jala ikut do nasida mempertanggungjawab pun pangalahon ni nasidai tu debata. Piga-piga halak manipuluhon hata namandok dung matua ibana dang tung tadi konon nai. Gabi sada jaji jaminan namandok pangajarion natopat jala sitong ikut do marparbuehon haluaon tu akanakon ni nasida. Alai buku podai juk do mangalehon tu hita pamikirion. Jala dang torusi gabe sada jaji naso marsyarat. Ahana bui buatota sian pandohanon. Ima sada jaminan i persiajaran naung diguruhon uju didak danakon. Marguna doi saliling ni nguluon. Jepang ma umur natopat di akka dak danaki. Laho dapot parbagian sian natorasna. Nagabe arta ni nasida. Jaloon ni nasida do manangdang putusani di nasida do. Akan tua-tua tung masai manat mangaleon pangajarion mardongan haprosyaon tu akka anakonna ditikirap dohot nasida. Molo tungpe dakdanaki dao sian nasida. Akka boni naung disuan di rohani nasidai. Sai mia dui di rohani nasida. Gabi na tua-tua na burju hita do memiliti. Tung songon dia pe anak tai sogut hita do manotuhoni hobar tu pamilotota. Ahado na ikon ulahonon ni akka na tua-tuai uju na lilu na sadasian anak nai. Boa manak mi tu debata di bagasan tangiang na marlinang manang na marsitutu. Moloho sahalak naboy mga tusi lungon ni roham. Songonima debata, tunggodang do anak ni debata, marmiliat anak na marbalik manudali ibana. Sahalak na tua-tua na tung masay sikup jala sumurung. Lehom maroham tu akka ianak komu namagoy. Mardongan holong, dohot tangiang, jala rade maho jongjong dilabung ni nasida, ditiki nasida, manggumulhon Tuhani. Unang mahomaila lao mangido pangurupion do tangiang. Unang masalah dirim. Jala unang papikir ho tu anakmu namagoy. Gabe lupa tu akaruas rumah tanggam na asing dope. Pature-turehon ya anak kon naung magu boy doi mabuan pamulatan di parumah tanggamu. Jadi ojak kom masada hasadaun dohot oroammu jala totuhom batasan natakas hobar tu anak namagoy. Ingok
holong dope debata tu anak mi. Martibak koko ida ma ari marsugut na tiur. Jala hapor siay mai. Debata mangula do di ngolu nang rohani anak mi. Tung ura do ditikina masa si songoni. Hita manalaho diri ta sendiri. Jala molo tungpe hita mangulaun hasalahan. Buasa dumingganan hita manatap dopak ari marsugut. Dohot tu akka jaji-jaji ni Tuhani. Idama Filipi 3 ayat 10. Songonima parsiajarata sadarion Horas.